Bismillahirrahmanirrahim. Bisa kok. Yuk. Let's go. Si papa masih di mobil. Aduh. Oh iya, ada mangga ya. Oke. Aduh, wah, hoga. Dibikin sate kelinci. Oh, dijual. Ada 2 ya? Siapa namanya? Coba tanya Mas Alex. Namanya siapa aja gitu. Marco, ini yang Marco. Oh, yang Marco ini dari nama almarhum bapaknya. Cowok ya?